Dengan nine telaknat isiq neneq saq girang kuris alis. Demen lalo nyongkol, tepetelang, tepinaq, uning juk atas. Hei, laknat, apik-apik. Nine-nine apik-apik. Wah solah tetebeng isiq Allah. Ini saroban. Uning jamaah. Allahu Akbar. Ya, kalau ada keluarga yang pakai tato, dia sudah Islam, tolong hilangkan tato itu. Selama dia belum menghilangkan tatonya, maka mandi junubnya tidak diterima. Apalagi uduknya tidak diterima. Dendeq bae rapat jok masjid, jamaah. Karena dia belum sah untuk mandi junub, karena belum sampai air ke dalam kulit yang dia basuh untuk bersuci, jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah, wiq ngaji saq pertame, suare tekeleliq. Laloq juk oat, ape siq kabar oat? Tuh, ninang anak niki nggih. Ternyata obatnya adalah senyum ibu-ibu. Alhamdulillah. Daweg mangkin, mari kita buka pengajian ini agar ada barokahnya. Kadin saq araq tot bergantung sampai kepada Allah. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita berdoa kepada kedua orang tua kita, karena di Ramadan ini ngumbe-ngumbe beleq pahalande, ngumbe-ngumbe beleq ibadahte, lamun lupaq leq dengan toaq, edaq kene ning jamaah. Sehingga mangkin kehadiran kita ini agar ada makna, mari kita berdoa kepada kedua orang tua kita, baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia. Lamun masih irup, mudah-mudahan teberkahin irupne siq Allah Subhanahu wa Taala. Lamun sampun ninggal dunia, mudah-mudahan tejarian kubur raudhatan min riyadil jinan, dijauhkan daripada hufratan min hufarin niran, serta mudah-mudahan Allah memelihara mereka seperti mereka memelihara kita di waktu kecil. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahummaghfir li dzunubi wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Lahumal Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Si terakhir kita berdoa mengiringi Bapak Kepala Desa, mengiringi Bapak-bapak BPD, mengiringi Bapak-bapak Kadus, seluruh staf kita yang hadir pada hari ini. Mudah-mudahan dengan pengajian ini, pertama, kita teicanin bahagia irup dunia dan akhirat. Amin. Teicanin sehat zahir batin melaksanakan ibadah puasa sampai dengan 1 Syawal. Amin. Mudah-mudahan teicanin panjang umur yang barokah, sehat barokah, rezeki lueq luas dan barokah, serta piran pun teninggal dunia tetap dalam keadaan iman, Islam, tauhid, makrifat. Bisyril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, mari di sore ini, di hari yang ke-16, kita buka 17. Berapa? Oh, 18. Berarti ndak ada yang tidur ibu-ibu niki nggih. Mari di hari yang ke-18 ini kita buka hati kita, kita buka iman kita, kita buka keikhlasan kita dengan kita sama-sama mengucapkan la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil ilmi wal iman. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Yang tiang hormati sanak tiang dane kepala desa yang alhamdulillah tiap hari hadir membimbing pelungguh senamian, karena jarang ada pemimpin seperti itu. Kalau kepala desa yang lain, mudah-mudahan di sini tidak, lemaq papan saq nyalon doang ton dateng jamaah. Jauh atmi due, cemoh laloq jamaah niki nggih. Nah, mangkin kita dibimbing untuk kita dekat dan menghidupi bulan Ramadan. Bapak-bapak ketua BPD beserta anggota, bapak-bapak staf beserta seluruh jajarannya, kepala dusun yang hadir pada hari ini, bapak ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibu sehat? Bapak sehat? Alhamdulillah. Nah, inilah modal kita yang pertama, selalu bersyukur kepada Allah. Ini hanya sekedar pengingat saja, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mangkin tedoq-tedoq 18 jelo. 18 jelo ite wah puase. Ite ngaji baruq 15 jelo, jamaah. Ternyata tiang hitung sama kepala desa tadi, 15 hari kali 24 jam, kita mendapatkan umur jamaah 360.000 tahun, jamaah. Itu kelebihan yang diberikan oleh Allah ketika kita sama-sama datang terus-menerus 1 sampai dengan 15 hadir ngaji, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 360.000 tahun, jamaah. Ini kebaikan yang kita terima. Mari kita ucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Sebelum tiang masuki ke pembahasan masalah wudu, tayamum dan bersuci, terlebih dahulu tiang ingatkan ada pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tolong Pak Kades, pesan ini dicerna, tolong nanti baru diamalkan dan kita cari. Tolong juga ibu-ibu didengar, nanti dimasukkan ke dalam kantong, sampai di rumah bertanya, uwah kendeq gaweq, uwah kendeq mauq, jamaah. Lamun ndeq meno tatang ngaji jaq deme toleq, daq dateng bale kolak met perangen, jamaah. Nah, mangkin ingat kantong, baru resapi di rumah, nanti amalkan, jamaah. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala adullukum abwabul khair." Eh, umat, saq araq leq to durian, saq ngadir ngaji leq to durian, yaq baraq telu pintu kebaikan. Sai-sai gaweq saq telu leq bulan Ramadan ini, inilah orang yang baik di dunia maupun di akhirat. Kadang-kadang tebaraq laguq ndeq lalo boyaqan. Tebaraq laguq ndeq mele gaweq, jamaah. Mangkin tiga kebaikan ini, ini modal kita bertemu dengan bulan Ramadan, jamaah. Yang pertama, as-saumu junnah. Puasa niki adalah ende pelungguh senamian. Ende, napi aran ende, jamaah? Jari setia nangkis. Nangkis leq napi? Nangkis dari setan. Nangkis ketika kita di neraka, jamaah. Laguq berembe tan yaq bau jari ende puase niki, jamaah? Ma lam yuharrikuhu bil ghibah. Selama kau tidak campur dengan raos dengan. Ingat-ingat, lemaq lamun tegitik siq malaikat muq bakat, berarti wah meraos dengan leq bulan puase. Sai-sai bau tegoda siq setan leq bulan puase ni, berarti wan mauq raos dengan, jamaah. Makanya mangkin yang pertama, mari kita jadikan puasa ini adalah ende. Mari kita jadikan puasa niki adalah tameng, pelindung kita semua, junnatum minan nar, yaitu jadi pelindung daripada api neraka, jamaah. Yang kedua, Was-sadaqatu burhanun, manik Rasulillah. Sadakah ini adalah menjadi burhan, menjadi bukti tiang pelinggih senamian tetu mendeq puase. Lueq dengan puase tetep pelit. Lueq dengan puase ndeqn mele besedekah. Burhanun, qul hatu burhanakum in kuntum shadiqin, manik Allah. Mana buktimu kalau kau benar-benar orang beriman? Mbe bukti? Di bulan puasa ini kita buktikan lewat banyak bersedekah, agar kita benar-benar puasa, sedekah, sedekah, puasa, jamaah. Nah, mangkin baru dua, jamaah. Yang ketiga, qiyamul abdi fi yaumil laili yatufu kullu khati'ah. Berdirinya hamba di waktu malam untuk solat malam itu adalah penghancur dosa-dosa tiang pelinggih senamian. Ibu sampun sembahyang malam? Sampun. Saq kene insyaallah jande eman. Ah, lueq tak beketuan. Sampun sedekah ibu, insyaallah ndeq eman. Nah, mangkin bapak sampun ada yang sudah solat malam? Ah, kecil. Uni silaq niki nggih. Nah, silaq mangkin kita ini sudah tua, Pak. Kita ini sudah tua, kapan kita sembahyang malam agar dihapus dosa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala? Di bulan Ramadan ini tiga jangan lupakan. Yang pertama puasa, yang kedua sedekah, yang ketiga salatul lail, salat malam. Lamun araq saq kurang jaq, bukan abwabul khair, ndeqm yaq tetebeng pintu kebaikan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bertobat hari ini agar kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ada suatu kewajiban yang diwajibkan kepada kita adalah solat. Ingat-ingat, solat ini adalah penentu ibadah kita diterima atau tidaknya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalu ma yuhasabu yaumal qiyamati as-salat. Saq paling julun lemaq teperiksa, saq paling julun tebuka, saq paling julun teketuan sembahyang. Lamun sembahyang kena, lamun sembahyang solah, ibadah selapuq teterima. Lamun sembahyang meok-meok, ngengat kiri kanan, maka tan teperiksa meok kiri kanan jamaah. Nah, apik-apik silaq niki solat, solat. Anu lueq dengan pacu sembahyang, laguq araq mun kurangin. Napi jamaah? Salah satu untuk menuju solat ada yang disebut dengan wudu jamaah. Inget-inget, anu lueq dengan entengan wudu niki jamaah. Sukaleng kopleh, kopleh, kopleh. Besoq naen kopleh, kopleh, kopleh. Sembahyang jamaah. Kenyeken sembahyang, tain manok keliq tomet jamaah. Kalian saq sembahyang doang jamaah. Uduq ndeq kenaq jamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik dalam sebuah hadisnya, "La salata illa bituhurin." Ndeqm sempurne sembahyang, ndeqm yaq teterimaq sembahyang, kecuali sempurna kesucian kita, jamaah. Apik-apik, timaq uduq anu sekeciq laguq penentu solat kita tidak diterima. Kalau ada yang kurang di antara uduq tiang pelinggih senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dalam sebuah kitab, sebelum tiang membahas masalah bagaimana rukun wudu, bagaimana yang syarat daripada wudu, bagaimana yang membatalkan wudu hari ini, saya akan ceritakan dulu tentang kesempurnaan wudu. Supaya hari ini mulai gaweqen, mulai kerisaq diriq, wah sempurne ndeq tat gaweq wudu, jamaah. Kadin saq uduq tiang pelinggih senamian memberi bekas di dalam kehidupan tiang pelinggih senamian, jamaah. Masya Allah, luar biasa saq aran uduq niki, jamaah. Sai-sai mele sehat, lueq uduq. Sai-sai mele ndeq takut, lueq uduq, jamaah. Sai-sai pelinggih senamian, jangan gentar kepada siapapun. Banyak-banyak berwuduq kepada Allah. Kita banyak-banyak berwuduq, jamaah. Laeq Nabi Musa pernah dibilang sama Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenyeken saq takut laloq leq Fir'aun, jamaah. Takut. Sai ndeq takut temateq? Sai ndeq takut tegitik, seninen tegitik, anaken temateq? Sai ndeq takut, jamaah? Tapi Allah memberikan satu solusi. Mudah-mudahan solusi ini mampu tiang gaweqen mangkin. Purut saq masih tao gaweqen, jamaah. Napi manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Musa, iza tahawwafat sultanan." Wahai Musa, lamun takut eleq Raje Fir'aun, lamun takut eleq Raje Fir'aun, uning tekene Nabi Musa. Ite takut leq semame, ite takut leq senine, ite takut leq Pak Kades, ite takut leq bos, jamaah. Ada jalan keluarnya hari ini, jamaah. Ada saq ndeq takut leq dengan lain, jamaah. Iza tahawwafat sultanan fatawadda. Lamun takut eleq dengan, lamun takut leq pimpinan, terutama baraq Fir'aun, fatawadda, maka berwuduqlah. Silaq, lamun araq rase takut sekediq, kita langsung ngambil air wuduq, jamaah. Ane lamun wah suci, jaq aman, jamaah. Yang kedua, jamaah, wa'mur ahlaka bil wudu, dan tenaq keluarge muduq. Tenaq anak jari muduq, tenaq senine muduq, tenaq semame muduq, tenaq bai muduq, jamaah. Dendeq nite doang uduq, jamaah. Napi yaq mauq, jamaah? Fa inna man tawadda'a kana fi imami mimma yatahawwaf. Sai-sai tetep uduq, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka aku yang akan menjadi BKD-nya. Aku yaq jari satpam, aku yaq jari polisi, aku yaq jari penjage, aku yaq ben keamanan, jamaah. Makanya mangkin, mbe langan te ceicanin keamanan, jamaah? Mimma yatahawwaf, dari rasa takut tiang pelinggih senamian, jamaah. Salah satu paedah daripada berwudu adalah, yang pertama, menghilangkan rasa takut kita semua dari selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, di dalam kitab disebutkan, "Fatamamul wudu salasati asya." Sempurna uduq tiang pelinggih senamian lamun sanggup lakukan telu di saat uduq. Anuq lueq dengan tetep uduq laguq dininiq tenang, karena ndeq gaweq saq telu niki, jamaah. Siq penembe, jamaah, antat hurah qalbika minal ghalli wal hasadi wal gassi. Sendeq emam lalo uduq, bersihan atem dari iri, dengki, telun ate, kance sombong. Sendeq man uduq, ate juluq bersih. Oh, aku engkah ka sombong. Aku engkah ka telun ate. Aku engkah ka raos dengan. Iye kembe ampun dengan uduq tetep ngerumun? Karena tetepen masih telun ate leq dengan. Solen uduq, solen pikiran dengan lain. Solen uduq, solen kerumun dengan lain, jamaah. Kesempurnaan uduq yang pertama adalah supaya jauh hati tiang pelinggih senamian daripada sifat sombong, iri, dan membedakan orang lain, jamaah. Yang kedua, jamaah, napi? Wasani an tathirul badani minaz zunubi. Kadit saq sucian awak kete leq dose. Subhanallah, inilah fungsi piaran daripada wudu niki, agar kita di dalam berwudu itu membersihkan badan kita daripada semua dosa, jamaah. Yang ketiga, jamaah, katanya, an tagsilal a'dha'i gaslan sabigan bigairi israfi fil ma'i. Kenyeket saq uduq, kadit saq uduq biase-biase, dendeq sedaq-edaq aiq, jamaah. Lah, mesaq nuduq. Ei, sampe 13 ember nyembisin, jamaah. Ape ben besoq unin angen silaq niki. Sedikit sajalah, kalau memang sudah yakin. Ni la ilaha illallah, sejam nuduq, jamaah. Ape biaq nosok unin angen niki. Subhanallah. Nah, inilah kesempurnaan uduq hari ini yang tiang sampaikan sama pelungguh senamian, kadit saq molah, kadit saq mauq kesempurnaan uduq, jamaah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhtika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min syakhtika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya bagaimana tiang pelinggih senamian, zahir batin ini selalu suci dengan uduq, supaya jangan jauh dari uduq. Terus uduq, batal uduq, batal uduq, batal uduq, jamaah. Ite kan kadang-kadang abot tetuduq, Pak Kades. Abot tetuduq. Apalagi kenyeket sembahyang, kenyeket sembahyang, padahal wah sereng tengen tut tut wah. Laguq sidin mele uduq, kadang-kadang tahanen tutne, jamaah. Ingat-ingat, salah satu daripada yang memakruhkan solat itu adalah, jamaah, kadin saq wikan. Salah satu yang memakruhkan solat niki kadang-kadang siq takut melalu uduq, jamaah. Si pertama adalah, jamaah, yang membatalkan uduq tiang pelinggih senamian, napi aran, yang memakruhkan pahala solat pelungguh senamian, yang pertama adalah hakinan, tahen peneq. Si kedua, hakiban, tahen tai. Si ketelu, hazikan, tahen entut. Si keempat adalah hakiman, tahen peneq, tahen entut, tahen tai, jamaah. Si abot terlalu uduq, padahal wah sereng tutu wah, banin tahen, Allahu Akbar. Ai, ai, ini, melalo be uduq juluq. No si aran abot, saq gawe aran uduq niki, jamaah. Padahal makruh yang kita kerjakan. Dendeq bae tahen lalo uduq juluq, to duah to pedi-tedi ten juluq. Dendeq sama reken, Allahu Akbar, pret, unin jamaah. Bilangan ndeq rarat dengan no silaq niki nggih. Yen siti, ya ampun makruh, ite sereng meneq, imam mukrumun. Padahal kulhu bace imam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Anu konteq laguq si sereng meneq ape unin. Mule imam tie pilu gati ayat anu ni jamaah. Ndeq imam salaq. Side saq tahen peneq de. Gare-gare ndeq de kayun uduq jamaah. Silaq mangkin jangan takut untuk beruduq. Sehingga diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagaimana uduq tiang pelinggih senamian jamaah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita, bila perlu di detik terakhir kita antar diri kita dengan berwudu. Biaran detik terakhir niki, papam nyaq tedem lumbar uduq juluq. Laguq kadang-kadang goyo isiq ngando te jamaah. Ndeq jaq sekedar uduq, besok meneq ben ndeq jamaah niki silaq nggih. Lah, isiq serenget niki silaq. Isiq serenget, Pak Kades. Pak Kades, isiq serenget niki silaq nggih. Goyo tao uduq silaq jamaah. Sehingga kita jaga-jaga dengan uduq jamaah. Kita jaga-jaga dengan uduq. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jamaah, "Man nama alal wudu'i fa adrakahu mauta fi tilkal lailah fahuwa indallahi syahidan." Sai-sai jamaah tindoq dalam keadaan uduq, kemudian malam itu mati, langsung dicatat di sisi Allah sebagai orang mati syahid. Allahu Akbar. Silaq detik terakhir kita datang kepada Allah dalam keadaan suci. Ketika kita akan berangkat, "Bismikallahumma ahya wa amut," dengan Engkau ya Allah aku hidup dan mati, kita antar diri kita dengan uduq agar kita diberikan, kalaupun kita mati, kita diberikan mati syahid oleh Allah Subhanahu wa taala. Anu lueq laloq dengan tedem, ndeqn tulak-tulak jamaah. Ndeqn tulak-tulak, langsung berangkat leq maru. Ente dodok si senine, tau-tau, wah, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Makanya lewat kesempatan ini kita jaga diri kita lewat senantiasa berwudu sampai detik terakhir, yaitu mengantarkan kita menuju kepada Allah, yaitu ketika kita tidur jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah pun mengingatkan kepada kita, "An-naimut tahir kas-saimul qaim." Sai-sai tindoq dalam keadaan bersuci, maka sama pahalanya dengan sembahyang malam, sopoq malam, jamaah. No, laguq dendeq ie pinaq jari dalil. Engkah kaq sembahyang malam kudu baik, uning jamaah silaq niki nggih. Nah, ini salah satu pahala yang diberikan oleh Allah tentang fadilah dan kelebihan-kelebihan orang berwudu, jamaah. Sehingga dalam kesempatan niki, tiang sampaikan kelebihan berwudu ini, mudah-mudahan mulai hari ini tidak ada yang berwudu, tidak ada yang tidak berwudu, jamaah. Semua hari ini mulai berlomba-lomba berwudu, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya mangkin yang tiang bahas adalah fi furudil wudu, di dalam fardu-fardu wudu, jamaah. Napi namanya wudu itu, jamaah? Dalam kitab niki disebutkan, jamaah, furudul wudu sittatun. Fardu wudu niki araq enem, jamaah. Empat dari Allah, dua dari Nabi. Sekali, sekali niki. Fardu wudu niki araq enem. Saq pertame, empat dateng eleq Allah, due dateng eleq Nabi, jamaah. Mbe dateng eleq Nabi? Yang pertama adalah niat, yang kedua adalah tertib. Sekali, sekali niki jamaah, karena niki kan ngaji niki kan, lain ngaji saq biase, ndeq jauq kitab niki jamaah. Empat datang dari Allah, yang kedua datang dari Nabi. Mana yang datang dari Allah Subhanahu wa taala? Ya ayyuhalladzina amanu iza qumtum ilas salat faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain. Ingat-ingat, saq empat niki, pertame besoq mue. Siq kedue, besoq ime sampe dengan siku. Lueq dengan uduq ndeqn uah basuh daripada tangannya. Berembe entan uduq jamaah, siq penter temparan diriq. Mun menoq doang jamaah, ndeqn uah osoken jamaah. Nin wan tebuk kendoang eleq aiq mujari unin kena diri jamaah. Ingat-ingat, wamsahu, pelungguh senamian jamaah harus membasuh dengan tangan pelungguh senamian. Baru namanya sempurna uduk jamaah. Karena lueq dengan wan tebuk kendoang, prut, unin jamaah. Taek malik muah jari unin kena diri jamaah. Kade sawikan, karena dalam uduk itu yang ditekankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah jamaah, "Fagsilu wujuhakum wa aidiakum ilal marafiq," kadem saq besoqn, kadem saq osoken, kadem saq sampean aiq juk muen, kance juk imen pelinggih senamian, sampai dengan batas siku tiang pelinggih senamian jamaah. Yang selanjutnya, jamaah, "Wamsahu biru'usikum wa arjulakum ilal ka'bain," manik Allah, kadit saq osok bulut, rambut kita sedikit kita basuh, baru kita basuh kaki kita sampai dengan mata kaki. Mangkin bahas sekediq-kediq jamaah. Embe batas naen, embe batas ime, embe batas mue jamaah. Karena lueq-lueq dengan mangkin sukalen saq gaweq-gaweq, ndeqn uah lalo ngaji jamaah. Laguq mangkin semua kita bisa, namun hari ini tiang ingatkan saja jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-awwalu an-niyatu, saq pertame adalah niat jamaah. Fanuwiya raf'ul hadasi al wudu'i at-tuhuril salati. Saq aran niat niki adalah pelungguh senamian berniat untuk nawaitul wudu li raf'il hadas boleh, nawaitul wudu lis salat boleh, nawaitul wudu lit taharatis salat boleh. Yang penting pelungguh ada kata wudu. Untuk pelungguh membasuh hadas, untuk pelungguh solat, tergantung daripada tujuan tiang pelinggih senamian jamaah. Embe taoq berwudu jamaah, wa waqtiha inda ghaslil juz'im minal wajhi li annal ibrati bil furudah. Pertame kali lepas niat, kenyeken saq bedait aiq kance muen jamaah. Awalnya di sana katu bilang, "Nawaitul wudu li raf'il hadasil asgar lillahi ta'ala." Boleh. "Nawaitul wudu lis salat." Boleh. Napi saq mekadu wudu silaq, yang penting ada lapas wudu jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si kedue jamaah, as-sani, ghaslul wajhi, membasuh muka tiang pelinggih senamian jamaah. Sumiya bizalika li'annahu bihi taqul muwajahah. Ye kembe ampun teparan muka jamaah, karena ye kadu saling engat jamaah. Ye ampun teparan muka di dalam agama, karena ye kadu saling engat, ye kadu saling pandang jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadzuhu tulan ma baina manabiti syi'rir ra'si ila muntahal lahyaini jamaah. Saq paling belo mue, eleqn mulai tewoq bulum sampai dengan batas tewoq baoqan. Embe entah tewoq baoqan. Lamun tewoq entah te, ente entah wudu. Lamun ete entah tewoq nyamuk, ente entah wudu jamaah. Artinya, laguq biase te entah baoq jamaah niki nggih. Batas daripada panjang muka pelungguh senamian adalah mulai tumbuh rambut tiang pelinggih senamian ila muntahil lahyaini, sampai batas terakhir tumbuhnya jenggot tiang pelinggih senamian jamaah. Iye entah mulai besoq mue jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa urdan ma bainal uzunaini, sedang batas lebar adalah embe entah kentok jamaah. Iye entah besoq. Lamun belo mulai dari tewoq bulum saq paling atas sampai dengan tewoq baoq jamaah. Embe entah niki. Nah, lamun baraq Pak Kades jateqan entah ni nggih. Ha, silaq niki nggih. Lamun ite jateqan niki, beliau kan daraq otak niki. Teqan ni lain mulai se begaq belo. Begaq nyembi naik ni jamaah, untung jadi kades silaq niki nggih. Ande rakyat jauh saq demo dan silaq niki jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamaah. Embe batas dabitul lahyatil qas wal hafifah. Araq saq teparan aran jenggot tebel, araq saq teparan aran jenggot tipis, jamaah. Lamun jenggot tebel, ndeqn penggitan kulit tem kenyekem ngeraos. Lamun jenggot nipis, kenyekem ngeraos penggitan kulit, jamaah niki nggih. Sehingga ada kewajibanne niki, jamaah. Kewajibannya adalah, lamun jenggot tebel, jamaah, cukup pelungguh senamian, sampaikan air kepadanya, jamaah. Yang kedua adalah supaya tiang pelinggih senamian, wa yusannu takhliluha min asfali yadaihil yumna, sunat dengan saq tebel baoq ken, jamaah, supaya dia menyampaikan air dari bawah. Kan yen tanan. Ai, siq beleq lo baoq ken, jamaah. Tu lai, muni jamaah niki silaq. Ndeqn meni lain sunat niki, ndeqn meni. Muni juga tu, jamaah. Sekedar kasih air saja. Laguq ndeq naraq ruan saq jenggot tadi, ndeq naraq ruan niki. Oh, barang japa kades jenggot niki nggih. Oh, ndeq kebahasan dulu lalu. Ndak ada yang jenggot. Bapak masih nipis, Bapak nggih. Masih ada cit, langsung ada senyum Bapak niki nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini. Membasuh tangan sampai dengan batas siku tiang pelinggih senamian, jamaah. Saq jari pembahasan mangkin adalah yajibu ghaslu juz'im minal adudi liya'khudhu min ghaslil yadi kulliha liqaidatin. Inget-inget, lamun mele sempurne besoq imem, jamaah, harus besoq liwat eleq niki, harus basaq lengan sekediq, jamaah. Harus basah lengan sedikit pelungguh senamian, jamaah. Lamun mele sempurne basuhan tangan tiang pelinggih senamian. Ye kembe, jamaah? Li akkada min ghaslil yadi kulliha, kadit saq yakin bahwa ime selapuq tebesoq, jamaah. Atasan ente besoq, ndeq saq pelit lalo. Atasan, kadit saq kembe, jamaah. Baraq unin dalam kitab niki adalah liyata'akkada min ghaslil yadi kulliha, kadit saq merase sempurne besoq imen selapuq, jamaah. Karena kaedah pekih mengatakan, "Ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun." Apapun pekerjaan yang tidak bisa sempurna wajib dengan dia, maka hukumnya wajib, jamaah. Nah, silaq mangkin mulai sempurne uduq. Ndeq saq ime, ndeqman tutuq ni masih payu. Lamun bau jaq pelebih mane-mane sedepe, jamaah. Kembeq untuk menyempurnakan kadit saq ndeq ragu bahwa wah sempurnelah tiang pelinggih senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Warabi, yang keempat, mashul ba'di min basyaratir ra'si au sya'rihi, yaitu membasuh sebagian rambut, jamaah. Nah, mangkin alhamdulillah kita seperti biasa sat, seperti itu yang diajarkan oleh agama, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang selanjutnya, wal khamis, ghaslur rijlain ma'al ka'bain, membasuh kaki pelungguh senamian sampai dengan batas daripada mata kaki pelungguh senamian, jamaah. Kaedahnya mangkin, kadit saq ndeq pade ragu dalam membasuh kaki tiang pelinggih senamian, wa yajibu ghaslu juz'im minas sabiqi, maka wajib tiang pelinggih senamian membasuh di atas mata kaki. Mane-mane liwat semeni, jamaah. Mane-mane liwat baraq niki, jamaah. Kadin saq kembe tiang pelinggih senamian, jamaah. Ada kaedahnya di sini menyebutkan, jamaah, liyata'akkada minal ghaslil rijlai kulliha, kadit saq yakin tiang pelinggih senamian wah hingga sembesoq naen selapuq, jamaah niki. Pelebihin sekediq entan, ndeq saq pas-pasan laloq, kadin saq tiang pelinggih senamian menyempurnakan besoqan naen tiang pelinggih senamian. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sebelum tiang lanjutkan kepada syarat sah daripada melaksanakan wuduk niki, mari kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, jamaah. Ilahi lastu lil firdausi ahlan. Wa habli taubatan waghfir dzunubi. Fa innaka ghafiruz dzambil azimi. Ilahi lastu lil firdausi a'la, wa la aqwa 'ala naril jahimi. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sekedar tiang ingatkan, karena ini syarat wudu yang banyak dilalaikan oleh saudara-saudara kita, bahkan oleh kita sendiri, jamaah. Syarat wudu, jamaah, syurutul wudu khamsatu asyara syartan. Syarat sah wudu itu ada 15, jamaah. Bententan bau bahas niki, karena ini sudah jam mau dekat niki, jamaah. Tapi ada yang pokok yang tiang bahas hari ini, jamaah. Yang pertama, al-Islamu, Islam. Fala yasihu min kafir. Ndak boleh berwudu dengan orang kafir. Orang kafir ni berembe-rembe tanda wudu, dia ndak terima, jamaah. Ini laun milu nudu ni ya, jamaah. Berembe-rembe tanda berniat, dia ndak terima niat, jamaah niki, jamaah. Karena kenapa? Li'annal wudu ibadatun tafriqu ilan niyah. Karena wudu niki adalah suatu ibadah yang ditentukan oleh niat. Al kafiru laisa min ahliha. Dengan kafir din bedoe niat, jamaah. Ingat-ingat, dengan kafir din bedoe niat. Berembe-rembe tanda mele bersedekah, tidak terterima siq Allah. Berembe-rembe tanda mele wudu, tidak terterima wudu siq Allah. Karena dia, jamaah, laisa min ahliha, dia tidak ada niatnya orang kafir itu, jamaah. Yang kedua, jamaah, at-tamyizu, yaitu memayis. Mananya, pelinggih senamian, sudah bisa membedakan mana yang baik, mana yang tidak baik, jamaah. Lamun carite, taot kelin antare reket bereng kance tain begang, jamaah niki nggih. Kan ie unit ngaji silaq niki, jamaah. Yang ketiga, ini yang tiang mau bahas hari ini, yang ketiga niki, jamaah. Yang ketiga adalah, yang ketiga, an-naqa'u anil haidi wan nifas, yaitu suci daripada haid dan nifas. Yang keempat, an-naqa'u amma yamna'ul wusulul ma'i ilal basrah, yaitu mencegah. Harus pelungguh senamian jauh dari benda yang mencegah masuknya air juk dalam kulit, jamaah. Niki tiang bahas hari ini, masuknya air ke dalam kulit. Cet. Lamun ndeq bau sentuh aiq, cet itu adalah tidak bisa sampai air ke dalam kulit, maka wudu kita tidak sah, jamaah. Ndeq naraq kene ya wudu. Yang kedua, apapun itu, pancar, kincu, si tebel kincu misal. Si tebel. Laguq ndeq bau tame aiq, laguq ndak ada ceritanya kincu ndeq bau tame aiq, jamaah. Kecuali kadu cet, ya ini jamaah niki nggih. Nah, kalau kincu mencegah masuknya air ke dalam kulit, maka tidak sahlah daripada wudu kita. Nah, yang jadi permasalahan adalah bagaimana orang yang bertato, jamaah. Berembe dengan saq bertato, jamaah. Setelah diteliti, tato niki adalah yamna'u wusulul ma'i ilal basrah, yaitu mencegah masuknya air ke dalam kulit. Makanya kalau ada keluarga yang pakai tato, dia sudah Islam, tolong hilangkan tato itu. Selama dia belum menghilangkan tatonya, maka mandi junubnya tidak diterima, apalagi wudunya tidak diterima. Dendeq bae rapet jok masjid, jamaah. Karena dia belum sah untuk mandi junub, karena belum sampai air ke dalam kulit yang dia basuh untuk bersuci, jamaah. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya tentang bagaimana hukum orang betatu, jamaah. Kade saq mulai jelo niki peririq diriq, karena mangkin lueq dengan kade saq teparan gagah betato atau napi diriq, jamaah. Eh, timaq betato, lamun mule lengeq, jaq lengeq, jamaah niki silang nggih. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bemanik, jamaah. Napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jamaah, la'nallahu, dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala, al-wasimatu wal mutawasyimatu, dengan saq betato kance dengan tukang tato, jamaah. Ini dilaknat oleh Allah. Dasarnya dilaknat pertama adalah, jamaah, yaitu mencegah masuknya air ke dalam kulit untuk membersihkan diri, baik berwudu maupun hadas, jamaah. Niki kan disawikan, jamaah. Apik-apik, kalau ada keluarga, mari kita bawa untuk bertobat kepada Allah. Hari ini banyak yang menghapus tato gratis, banyak. Nanti hubungi kepala desa, biar kita cari-cari amal lewat kepala desa nanti. Nanti juga saya bisa bantu niki sila. Ada tempatnya niki, jamaah. Yang kedua, jamaah, wal mutanammisati, wan namisati wal mutanammisati. Dengan nine telaknat isiq neneq saq girang kuris alis. Demen lalo nyongkol, tepetelang, tepinaq, muni juk atas. Hei, laknat, apik-apik. Nine-nine apik-apik. Wah solah tetebeng isiq Allah. Ini saroban. Muni jamaah. Allahu Akbar. Araq dengan kadu alis isiq spidol. Lalon juk ke mall mu ngelek engkan bedoe alis. Nah, silaq mangkin, wah kedong saq tebeng alis isiq neneq. Dendeq bae robahan, dendeq bae koresan. Laknat Allah dengan saq kuris alis, kance tukang kuris alis. Ni saq nyongkol-jongkolan ni. Mben saq nyongkol tekuris, saq tukang rias tekuris. Lamun araq ibu tukang rias, mulai jelo ni anden mele tekuris, op, ndeq bani telaknat. Base niki silaq nggih. Ni sembih ne dengan, jamaah. Apik-apik silaq niki nggih. Yang ketiga, jamaah, napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-mutafallijati lil husni, dengan saq robah-robah gigi dan untuk kesolahan. Apa te aran saq kadu besi leq tene, jamaah? Napi aran? Behel. Behel. Laknat lil husni, untuk kesolahan. Muk paran jaq ngeleleq, muk paran jaq tain gigi, mu besi, jamaah. Kawan. Dilaknat oleh Allah masih payu. Kadang-kadang ndeq malawan senyum jemaah, kadin saq tegitaq behel. Ha, muni jemaah. Eh, laknat. Laknat, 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 laknat silaq niki nggih. Nah, apik-apik ibu, apik-apik ini ibu. Sehingga napi manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang terakhir, jamaah, supaya al-mughayyirati khalqillahi ta'ala, ndeq bau robah-robah ciptaan Allah. Alis wah ye tetepinaq, wah gagah, jamaah. Maraq tiang, eleq laeq tetoloq masih bajang, jamaah. Sengan saq gigi maju sekediq niki, jamaah. Laguq enggaq nunik, ini gigi barokah. Iye tekoloq senggeger laeq saq bajang, jamaah niki nggih. Araq saja kelebihan diberikan oleh Allah silaq niki nggih. Jangan dirobah, jangan dirobah. Makanya lewat berwudu ini yang pertama, saya terlalu dalam mungkin, jamaah. Kalau ada yang masih bertato, silaq agar kita diterima ibadah oleh Allah Subhanahu wa taala, jamaah. Yang selanjut, kalau ada yang robah alis, mulai jelo niki jaq, mbe saq ruen, mbe silaq niki. Gigi, mbe saq ruen, dendeq tampal-tampal siq lueq tain gigi, jamaah niki nggih. Nah, yang terakhir adalah untuk merobah-robah diri tiang pelinggih senamian, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, Sehingga tiang pelinggih senamian hari ini, supaya syarat-syarat berwudu yang empat yang tiang bahas kali ini, mudah-mudahan tebareng-bareng kadit saq andin araq saq mencegah, silaq mulai hari ini supaya membersihkan diri, jamaah. Yang kedua, kalau pelungguh senamian haid nipas, ndeq naraq kene dia berwudu, jamaah, karena tetap ane adeq mbe silaq niki nggih. Yang selanjutnya pelungguh senamian adalah mumayyiz. Yang pertama adalah agama Islam itu kita jaga, jamaah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ingat-ingat kali sekali bahwa kita jaga daripada wudu ini. Anu ringan laloq saq aran berwudu niki, jamaah. Pokok solah tam besoq muem, pokok saq solah tam besoq imem, pokok saq solah tam besoq naen, pokok saq solah tam besoq bulum daripada yang tiang diberikan tadi itu, insya Allah wudu kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kesimpulan yang terakhir, mulai hari ini mari kita sempurnakan wudu dengan tiga macam. Yang pertama, sebelum wudu, bersihkan hati dari sifat dengki, iri hati, telun ati, dan sombong, jamaah. Yang kedua, bersihkan badan daripada dosa dan maksiat kepada Allah. Yang terakhir adalah lamun tuduq dendeq sedaq-edaq aiq. Bimakna pas-pasan. Ni araq dengan toaq si bekeh kadang-kadang. Dengan toaq bekeh waran, jamaah. Saq aran dengan toaq bekeh ni bekeh waran, jamaah niki. Oh, selumur baung kuduq unin. Prekek doang din bau lalo, jamaah, silaq niki nggih. Dendeq saq meno lalo silaq niki. Ada batasan-batasan berwudu, jamaah nggih. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ini sudah 5.30 karena tiang juga habis dari sini langsung ngisi ke Narmada sebentar untuk berbuka puasa. Mudah-mudahan besok kita bahas yang panjang karena waktu 30 menit, 1 jam tidak cukup untuk membahas semuanya. Lain kali makanya tiang tunas sama pelungguh, mari ngaji. Kebetulan tiang tetap ngisi pengajian niki eleq Bodo Beraq. Karena Bodo Beraq mangkin sedang diisukan oleh orang lain bahwa di sana ada Wahabi. Lamun mule Wahabi, tiang ngajahan dong tiang Wahabi. Datuk lalu, nah, Tuan Guru Lalu Badar, ie ngajahan dong ie Wahabi. Saq ngajahan Tuan Guru Mudar dong Wahabi, jamaah. Karena yang datang ngaji ke sana adalah kami-kami yang ada dalam daftar niki, jamaah. Ingat-ingat, yang ngaji di Bodo Beraq adalah orang-orang yang ngajahan di tempat ini. Ndeq kuah dait meni kebaoq ndeq naraq, jamaah. Nah, lamun meni kebaoq kenjaq, mayet masih laq niki nggih. Ndak pernah. Kita biasa-biasa saja, jamaah. Makanya mangkin dawek kita perbaiki amal ibadah kita, terutama jangan lupa mengaji. Itu saja. Jangan lupa mengaji mumpung masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, Masya Allah. Bilang jelo yaq ngaji sampai berakhir nanti berapa amal diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, sebelum tiang tutup, mari kita istighazah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan istighazah yang 15 menit niki, sehingga tepat nanti jam 6 kurang 25 menit, kurang 15 menit, kita sudah selesai berzikir dan berdoa, karena inti daripada pengajian niki adalah taqarruban ilallah, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Musila ibu saq nyengkeng tantepul, kerisaq silaq, bapak yang anu, perbaiki duduknya agar kita sama-sama istighazah hari ini, kita berzikir kepada Allah hari ini untuk kita sambut ampunan Allah, kedekatan dengan Allah, dan ketenangan dari Allah Subhanahu wa taala. Dawek jamaah, bisirril Fatihah. Astaghfirullahalazim, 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 astaghfirullah. Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa akhiru. Orang tua kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa suami kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa istri kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa anak-anak kami, ya Allah. Ampuni dosa-dosa seluruh keluarga kami, ya Allah. Baik yang masih hidup ataupun yang sudah meninggal dunia, ya Allah. Allahumma sallimna min Ramadan wa sallimhu minna, ya Allah. Kami mohon, ya Allah, berikan kami kesehatan zahir batin, ya Allah, kekuatan zahir batin, ya Allah, untuk melaksanakan ibadah puasa ini, ya Allah, dan pertemukan kami dengan 1 Syawal, ya Allah. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, panjangkan umur kami dan berkati umur kami yang hadir pada sore ini, ya Allah. Wa sahih ajsadana, berikan badan sehat kepada kami, ya Allah. Wa wasi' arzaqana, luaskan rezeki kami, ya Allah. Wa qadha hawaijana min hawaijid dunya wal akhirah. Tunaikan hajat kami dunia dan akhirat, ya Allah. Allahumma syaghil jawarihana fi ta'atika qablal maut. Ya Allah, sibukkan badan kami untuk beribadah, untuk taat kepadamu sebelum kami mati, ya Allah. Wa syaghil qalbina bi zikrika wa ma'rifatika, dan sibukkan hati kami untuk berzikir dan makrifat kepadamu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, sabbit qulubana bil iman hatta indal maut. Tetapkan hati kami dengan iman sehingga kami mati, ya Allah. Allahumma, ya Allah, di antara kami sore ini ada yang sedang keuji dengan sakit atau kurang sehat, ya Allah. Berikan kami kesembuhan dan kesehatan-Mu, ya Allah. Di antara kami hari ini ada keuji dengan masalah dunia, masalah keluarga, masalah suami, masalah istri, masalah anak, masalah jodoh, ya Allah. Berikan kami jalan keluar dari masalah yang kami hadapi, ya Allah. Bareng-bareng jamaah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzu bika min syahtika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Nggih jamaah, mungkin itu saja atas keterlambatan tiang dan kelebihan tiang dalam menyampaikan. Mohon maaf bagi ibu yang mau ketemu dengan tiang besok hari Sabtu, niki majelis taklim Bunduq Beraq, nggih, bareng-bareng hadir niki sila. Kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil falah wal muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.